shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai shawng nnan akyu hpyi dat lu nngai law. Dai ni February shata 27 ya laban bat 5 ya shani re, Jinghpaw shata 6 ta 12 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, nawku hpung shiga, sara byin a mungga, buga ndau lamang de a hpang, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Lukas Hpau Rai La Awng a Karai Kasang a mungga hti sumru ai lam hpe e hkam madat la nga ga law. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 5, kaji 20 kaw na 26 hta na rai nga ai. Nanhte hpe ngai teng teng tsun made ga, nanhte a dingman ai lam gaw, Chyum laika sara ni hte Hparishe ni hta n rau yang, nanhte gaw sumsing mungdan de shang lu na n rai. Dai ni na Madu a kabu gara shiga hta Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe e shadum ya nga ai re. Anhte hkan nang hkan sa ai dingman ai lam gaw, Chyum laika sara ni hte Hparishe ni hta rau ra ai re, nga na me e, Madu Yesu Hkristu anhte hpe shadum ya nga ai. Hparishe ni a dingman ai lam ngu gaw hpa rai ta? Hparishe ni a dingman ai lam ngu gaw, masha a man hta mu mada daw galaw dan nna, myit kraw lawang kata hta gaw n hkru n kaja ai lam chyu hpring chyat nga ai re. Hparishe ni ngu ai gaw, Karai Kasang hpe e tsawra nna, dai tara ni hpe e hkan ai n re. Ai masha ni a man hta mu mada daw hkan ai ni re. Hparishe ni a hkan nang hkan sa dingman ai lam hpe e dinglik yu hkying ten hta hpan masum hpe e mu lu nga ai. Nambat langai, ntsa lam sha galaw ai ni re. Nambat lahkawng, masha hpe e yu kaji ai. Ngai gaw tara lam ni hpe grai shadik ai wa re, ngu ai myit rawng ai ni re. Nambat masum hta gaw, myit masin salum n lawm ai, ngu mayu gaw, tsawra myit hpe e shingdu tawn ai ni, galaw ai magam bungli hta e, tsawra myit n lawm ai sha e, masha ni a man hta e galaw dan ai hpe e mu mada hku re. Hparishe ni hta grau ai dingman ai lam ngu ai gaw hpa rai ta? Hparishe ni hta grau ai dingman ai lam ngu ai gaw, ntsa lam tara hkan ai hta Karai Kasang a tsawra myit hpe madung da ai lam hpe ngu ai re. Sumsing mungdan ngu ai gaw, ntsa lam hkan nang hkan sa, hkan galaw masu ai ni a matu n re. Karai Kasang hpe kaja wa nan tsawra let, dai dingman ai lam hpe hkan sa ai ni a matu re ai lam, dai ni na kabu gara shiga hku nna, anhte nang ngai yawng hpe shadum ya nga ai re. Ya matut na, nawku hpung shiga ni hpe hkam madat la nga ga law. Ndai lusha gam ladaw hpe laklai ai kaja hkrak dik htum aten ladaw hku hkam la ga nga nna, wa sara byin tsun dat ai shiga, lusha gam ladaw a shawng na laban shani hta, wa sara byin Liyu 14 gaw, lusha gam aten a galai shai wa lu ai atsam hpe madung tawn nna, Angelus mungga hta tsun shaga lai wa ai. Mahte a kabu gara shiga hpe lakap nna, shi gaw lusha gam aten hpe myit n pyaw ai aten hku n rai, Karai Kasang a ta maka langai byin tai wa na matu, nhtoi htoi ai lam ngu nna masat hkam la ga nga nna shadum n-gun jaw lai wa ai. Wa sara byin gaw Yesu nam mali kata nhtoi 40 ya tup nga ai aten hta, Hkristu gaw shi a shinggyim prat hpe hkam sha ai aten re ngu nna madi madun da ai. Kawsi hpang gara ai hte nat a gunglau ai lam ni hpe hkam sarang nna, hkalem galau ai lam hpe gara hku ninghkap lu na, akyang lailen ni hte seng ai lam hpe gara hku dang manga lu na hpe e Hkristu gaw kasi madun dan nga ai. Penance mara dan hpe shayawm kau ya ai lam langai hku mu mada na malai, shinggyim masha ni a mahkrum matup hpe sut su shangun nna, san seng shangun ai ngu ai hpe wa sara byin tsun shadut da nga ai. Yaw shada ai lam gaw, Karai Kasang hpe mara a hkala nba ningma ni hpe shamai ya na ahkang jaw nna, anhte a prat hpe tsawra myit hte myit hpring tsup hkra, shaban shalat na matu karum ya u ga. Akyu hpyi ai, lusha gam ai, a lu jaw ai lam ni gaw, wenyi makam masham kunghpan lam hta Karai Kasang hte rau jawm galaw na matu madung ladat ni rai nga ga ai. Mungkan a gunglau lam ni gaw Karai Kasang a kabu gara lam a matu gawng kya lam ni sha rai nna, hpang jahtum e masha ni hpe n sim n sa shangun ai hte kaman lila tawn da ai lam re hpe wa sara byin sadi jaw da nga ai. Karai Kasang hpe ap nawng nna, kaga masha ni hte kanawn mazum ai hta sha tengman ai kabu gara lam lu na hpe ahkyak shatai tsun shadum da nga ai re. Ndai lusha gam ladaw hta teng sha shang lawm lu na matu wa sara byin gaw lawu nna tatut sakjaw ap nawng ra ai lam ni hpe tsun shadut da nga ai. Digital fasting, hpung, social media hpe gam ai lam, azim sha hte Karai Kasang a mungga hpe madat mara na shara hpe shabyin ya na matu, TV, radio, cell phone ni hpe pat kau ra ai. Active listening, atsawm sha madat ai, kun dinghku hte buga masha ni hte ni htep ai hku matut mahkai lu ai. Charity, shinggyim nau na tsawra myit, asak kaba sai ni, matsan mayan ai, machyi makaw hkrum ai ni hpe madi shadaw na matu, myit maju jung ai ndai lam ni rai nga ai. Ndai lam ni hpe hkan sa let, lusha gam ladaw hta akyu hpyi shakut ga nga nna, wa sara byin tsun n-gun jaw da ai lam hpe Vatican shiga dap hku nna chye lu ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Laiza jau ginwang, Jeyang Lawk 6 kaw shanu nga ai Bernadette Nhkum Doi San gaw, tsawra ai kanu kawa kahpu kanau ni hpang de, ngai mu mada lu ai mahkrum madup hpe kachyi mi tsun shana dat mayu ai. Anhte nang ngai n nga, Hkristan dinghku de nga sai ni, nkau mi hpe tsun mayu ai, rat prat dinghku hka bra nga ai gaw, makam masham lam n hkan shakut ai majaw mung re, dai hku mu mada lu ai. Anhte kanu kawa tai nga sai ni, tinang a kashu kasha ni hte tinang a htingbu htingpyen, manaw manang ni hpe mung, kasi kaja madun lu hkra shakut sa wa ga ngu shana let, tinang a myit masin kyang lalen hpe mung, garam sharai sa wa ga nga nna, htet shana da nga ai. Prang kadung jau aseng, dinghkung kaw nga nna, ya dingsing jau aseng, lana shara ninghtawn, lana zup ja IDP kem kaw shanu nga ai, Zingwa Hkawn Tawng gaw, shawng nnan, hpa Madu Karai Wa a chyeju hpe shakawn nngai. Tsawra hkungga ai shiga hpe hkam madat la nga ai kanu kawa ni yawng e, dai ni anhte Wunpawng myu sha ni grai myit hkrum ra sai, moi na ga malai hte maren, marai masum myit hkrum yang, panglai nawng htawk dang ai nga ai hte maren, Wunpawng myu sha ni yawng myit hkrum nga yang gaw, dai ni anhte ra nga ai Wunpawng mungdan ahkaw ahkang, lu wan dik ai hku na lu wa na re ngu mu mada lam hpe myit dum shana da nga ai. Waimaw jau ginwang, Japu mare hta nga lai wa nna, ya Palana jau ginwang, Shwe Set, Hpunglawk mali hta shanu nga ai Jan Bernadette Lazing Htu Ting gaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, 2025 ning hta, RV de e laika ka bang ai hta nambat 5 hpe hkam la lu sai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai, shagrau ya sai, RV lit hkam wa jau hte magam gun ni yawng hpe mung, grai chyeju dum nngai. RV e nsen shapoi dap mung, prat dingsa agring nga u ga, nga nna myit dum shakram dat nga ai. Shawng nnan, Karai Wa hpe e hkam la lu sai chyeju hpe shakawn nngai. Ya ten, Mary Tsanyu Bawk Ja gaw, shawng lam kaw tatut majan shang lawm nga ai, myu tsaw share ninghkring shayi shadang sha ni yawng hpe Karai Wa tutnawng bawk tsim makawp maga ya ai chyeju hkam la lu mu ga ngu nna, dung ai shara kaw na myit dum akyu hpyi ya nga ai lam shana dat nga ai. Muse jau aseng, deng 105 kaw nga lai wa nna, ya ten Miwa mung, Henan, Jingju kaw shanu nga ai Maria Ying Myaw gaw myit dum nga ai, ya ten hta, Henan, Anhkwi kaw shanu nga ai aning Monica Zinzin E, dum nta masha ni yawng galoi mung ngwipyaw hkam kaja nga u ga, myit mang ai lam shagu hte galaw sa wa ai magam bungli ni yawng Karai Wa shaman chyeju hte awng dang la lu u ga hte, Anhkwi kaw shanu nga ai anhte Wunpawng myu sha ni yawng mung, myit ngwi simsa ai mai hkam ja shaman chyeju hkam la lu mu ga, nga nna dung ai shara kaw na myit dum akyu hpyi ya nga ai lam shana dat nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, a ri shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, shingwi shadang laja zau doi hkawng shingwi shapyaw da ai, myu tsaw mung tsaw ai myu ngu ai shingwi mahkawn hte shingwi shapyaw na ga ai law. Laiza jau ginwang Jeyang IDP kaw shanu nga ai Assumpta Maru Lumban gaw, shawng nnan Hpan Madu Karai a chyeju hpe chyeju dum nngai. Hpyen yen ya sha, ya sha, htawt kayen hkawm ra nga ai, mumik hta shanu nga ai, kanau maru doi ra dum n ta ni? Mumik hta shanu nga ai salang Hpau Chyang Gam hte, Kyaukme hta shanu nga ai, kanau maru Lumbawng yan nu wa ni hpe Wa Karai Kasang bawsem makawp maga ya ai hte, simsa ai chyeju ni mung hkam la lu mu ga. Myi ru myit tsang ai lam n nga ai sha, ngwipyaw simsa na matu kyu hpyi hkrum dat ai hte, anhte a mungdan mung alwan sha simsa wa u ga, ngu kyu hpyi dat let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Kuhkai jau aseng Tamun e mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan gaw, Rau mare hta sha shanu nga ai lawu lahta kahpu kanau ni yawng, Karai Kasang a bau sin ai shingni npu hta ngwipyaw hkam kaja ai hte, sak hkrung hkawm sa nga lu mu ga. Galaw lu galaw sha ai, kanbau magam bungli lam yan ni yawng mung, awng dang ai chyeju ni Karai Kasang jaw ya u ga. Shanhte hpe myit dum let, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa, Namlimpa jau aseng Hka San sara ninghtawn Hka San mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Dingsing jau aseng Lana sara ninghtawn Bumsip pa Hpyen Yen Kyeng Lahkawng hta shanu nga ai, Rita Hpaula Ji Tawng gaw shawng nnan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum nngai. Ari magam gun lit hkam wa jau hte mama magam gun ni yawng hkra ba hkoi hkap madat lu ga matu hte, Karai Kasang a amu gun ai ni law wa u ga matu, kyu hpyi ya let, magam gun nga ai ni yawng, n-gun awai hkap madat lu ga matu, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Muse jau aseng Deng 105 kaw nga lai wa nna, ya ten Henan Jingju kaw shanu nga ai Maria Yingmyaw gaw myit dum nga ai, ya ten Winseng mare kaw shanu nga ai nupa Hpung Tau Seng Mai dum nta masha ni yawng galoi mung ngwipyaw hkam kaja ai hte, galaw sa ai magam bungli ni yawng Karai Kasang a shaman chyeju hte galaw awng dang la lu mu ga. Karai Kasang a magam hta prat tup ap nawng daw jau lu u ga. Grau nna hpung masha ni hpe rawt jat galu kaba wa hkra, wenyi lam mungkan lam, lusut lusu nga mu nga mai lam mahkra hta e mung, woi awn sa lu ai wenyi kanu langai tai nga u ga, ngai du nga ai shara kaw nna myit dum kyu hpyi ya let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Prang Kadung jau aseng, Dinghkung kaw nga lai wa nna, ya Dingsing jau aseng Lana sara ninghtawn, Lana zup ja IDP camp kaw shanu nga ai, Sinwa Hkawn Tawng gaw, tsawra hkungga ai REA kaw magam gun ai lit hkam wa jau hte mama magam gun ni hte e sha shagu hta e magam gun nga ai wa jau ni, mama ni, tara hkaw sara sara num ni yawng, myit ngwi myit pyaw simsa ai chyeju hkam la nna, tinang a magam bungli ni hta kangka dinghpring ai jaw htuk ai hku ap nawng daw jau galaw sa wa lu ga matu, kyu hpyi ya let, ba hkoi hkap madat la u ga matu, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa, Kata jau aseng, Naba mare hta shanu nga ai, Salang Joseph Jangma Htoi wa gaw, kata buga na hpung masha ni hte ginwa up wa jau, gam gun ni, tara hkaw sara sara num ni yawng, ta mare buga ting hpe Wa Karai Kasang bawsem makawp maga ya u ga. Kun dinghku shagu hta mung myit hkrum myit ra hte galaw sa wa magam bungli ni yawng, galaw gumhpai awng dang lu u ga, alawan sha simsa shim lum ai buga mare ginra ni byin tai nga lu u ga, kyu hpyi ya let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, myu tsaw mung tsaw ai myu ngu ai yung e mahkawn hte, shiga hkam madat nga ai nu wa hpunau jinghpaw yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Anhte gaw myu tsaw ai myu, anhte gaw mung tsaw ai myu, myu tsaw myit n rawng ai wa, mung tsaw myit n rawng ai ni, kadai n nga. Lang ai lang nang n ru, ang ai shara n ru, rai tim, pandung langai. Dai salum kaw na myu tsaw myit hpe, ntsa lam sha yu na, dawdan hkat n mai, bandung hte san na, masa ai lam kaw na mung saw myit hpe, ningmu gyip gyeng ai hte jeyang hkan mai, pandung hte san na, anhte gaw myu saw ai myu, anhte gaw mung saw ai myu, myu saw myit n rawng ai wa, mung saw myit n rawng ai ni, kadai n nga. Rang ai lang nang n-gu, ang ai shara n-gu, rai tim, pandung langai. Dai salum kaw na myu saw myit hpe, ntsa lam sha yu na dawdan hkan n mai, pandung hte san na, masa lan ni n-gu, ningmu ni mung n-gu, rai tim, pandung langai. Dai sai lam kaw na mung saw myit hpe, ningmu gyip gyeng ai hte jeyang hkan n mai, pandung hte san na, anhte gaw myu saw ai myu, anhte gaw mung saw ai myu, myu saw myit n rawng ai wa, mung saw myit n rawng ai ni, kadai n nga. Anhte gaw myu saw ai myu, anhte gaw mung saw ai myu, myu saw myit n rawng ai wa, mung saw myit n rawng ai ni, kadai n nga. Myu saw myit n rawng ai wa, mung saw myit n rawng ai ni, kadai n nga. E, Hkau Hkun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law, dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Lung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945515477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglam lam hpe sadik an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.